Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabbi tammim bil khair. Puja dan puji syukur kita kepada Allah yang memberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan kepada kita, bisa kita duduk di masjid yang mulia ini. Maka sangat senang hati kita di hari yang mulia, di bulan yang mulia, di peringatan yang mulia, kita masih Allah gerakkan hati kita, kaki kita, langkah kita untuk menuju masjid Allah ini. Ada ulama ucapan dari kalangan ahli tasawuf, siapa yang Allah kehendaki menjadi orang yang baik, maka akan Allah ringankan kakinya, hatinya untuk menuju masjid. Maka kalau Allah masih mengindikan kita orang baik, itulah kita datang ke masjid. Maka itu saja tandanya. Kalau kita datang ke masjid, masih lunak hati kita datang ke masjid, masih ringan kaki kita melangkah ke masjid, berarti Allah masih menginginkan kita untuk menjadi orang baik. Banyak orang hari ini terdengar, dia tahu dia acara Maulid Nabi, tahu dia peringatan hari ini diadakan di masjid, malah diundang lagi. Masa acara di masjid diundang? Kalau di rumah baralik ya dia diundang. Memantai kabung, memantai kambing, ikut di masjid milik bersama. Panggilan azan itulah sama, panggilan bersama. Lah diundang, dia datang. Itu memang parah tu. Itu mah kata kalam ahli tasawuf. Orang yang kalau Allah lunakkan hatinya, kakinya menuju masjid, berarti orang itu Allah kehendaki untuk menjadi orang baik. Mudah-mudahan kita semua di sini menjadi orang baik. Amin. Walaupun baiknya sebentar saja, tapi jadilah mudah-mudahan jadi orang yang baik. Apa sebentar pula Ustaz? Iyo, beko pulang ambil narancak tinggal buruk terompa. Hanya kecil Ustaz tu kalau batang, kalau kita boleh bertambah gaji gitu, ambil yang elok, campak yang buruk itu kecil Ustaz pulang je terompa-terompa Ustaz hilang. Apa pas keluar, tak ada terompamu, dia cari-cari mana terompamu. Tak ada nampak dah. Tiba jemaah. Oh, ini mungkin jemaah yang mengamalkan kaji Ustaz. Apa emang kecil Ustaz kan dan rancak diambil dan buruk ditinggalkan. Oh, iyo mungkin rumahnya mula. Tapi jadilah kalau masih Allah lunakkan hati kita untuk menuju masjid Allah, berarti Allah menginginkan kita menjadi orang yang baik. Kalau Allah menginginkan orang kita menjadi orang yang baik, insya-Allah ketika meninggal nanti dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Husnul khatimah itu makam cita-cita tertinggi Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Mati kita, hidup, mati dalam keadaan husnul khatimah, itu yang paling sangat mahal harganya. Maka itulah kita berdoa di akhir doa kita, Allahumma khtim a'malana wa ajalana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah ajal kami ya Allah, akhirilah kehidupan kami ini ya Allah dengan husnul khatimah. Siapa husnul khatimah? Orang yang baik matinya, mati dalam keadaan membawa iman. Wala takhtim a'malana wa ajalana bi usu'il khatimah. Dan jangan engkau akhiri ajal kami ya Allah dengan buruk kematian. Mana buruk kematian? Mati tak membawa iman. Sedang duduk di kedai memegang koa, memegang domino, memegang kartu remi, balak, mati jinyo, mati su'ul khatimah. Na'udzubillah. Maka berdoa kita kepada Allah, kalau bisa kita mati di masjid Allah ini. Amin. Kalau bisa mati tempat mulia lah. Mana tempat mulia? Masjid. Sedang salat, sedang rukuk, sedang baca Quran. Jangan mati dalam keadaan berbuat maksiat. Maka itulah bermohon kepada Allah agar kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka kan ada dalam qasidah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah.
Apa maksudnya? Ya Allah, dengan amalan soleh kami ya Allah, dengan baiknya perilaku kami ya Allah, dengan ibadah kami ya Allah, jadikanlah kami orang yang meninggal dalam keadaan membawa iman. Mati ni tak tahu kita, bapa ibu yang dirahmati Allah. Tak bisa pula kita request, tahu request. Kita minta-minta, dia kau dapat mati agak umur 200 tahun jadilah. Tak bisa. Maka oleh karena itu, ini termasuk persiapan kita nak menjunjung mati, memperingati maulid Nabi Yuna sallallahu alaihi wasallam. Maka ajaklah sanak family, tetangga keluarga kita untuk datang ke majlis-majlis ilmu. Maka saya bangga tadi, bangga di sini ada majlis-majlis ilmu yang akan disampaikan oleh ustaz-ustaz muda. Ustaz muda tentu muda pula ilmunya. Walaupun muda ilmunya segar. Ustaz tua banyak ilmu, dalam, tawaduk, banyak yang rendah hati, tapi ilmunya Masya Allah tabarakallah, sama dengan padi. Padi semakin berisi semakin menunduk, berisi menunduk, berisi menunduk. Begitulah sifat orang tua. Dan orang tua yang bijak itu adalah tak ingin kalah dan tak pernah merasa dirinya tersaingi oleh anak muda. Maka kalau ada orang-orang tua hari ini, kalau dia merasa tersaingi oleh anak muda, maka itu bukan orang tua yang perkasa. Maka luar biasa, Ustaz Ramli Khatib tadi menyampaikan akan ada kajian-kajian ilmiah di masjid kita ini. Ikutilah bersama-sama, dengarkan bersama-sama, geraihlah ilmu. Salah satu agar dosa kita diampuni oleh Allah, sering duduk di majlis ilmu, duduk di majlis seperti ini. Kata Nabi dalam riwayat hadis Abdullah ibn Mas'ud, madama fi majlisihi, selama orang duduk di majlis ilmu itu, hausiba zunubahu, Allah tarik dosanya. Selama kita duduk di masjid ini, Allah tarik dosa kita, sebagaimana besi yang ditarik oleh besi berani atau magnet. Besi berani, tahu besi berani? Bagak besi tu, apapun besi ditariknya, itu besi berani namanya. Maka selama kita duduk di majlis ilmu, selama itu pula lah dosa kita dihapus. Maka rugilah orang yang tak mau duduk di majlis ilmu ini. Bapak ibu yang dirahmati Allah, salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa ashabihi bi'adadin kulli ilmillah ya rabbal alamin. Bapak ibu hadirin majlis ilmu yang dirahmati Allah, para alim ulama yang dirahmati Allah, kemudian yang kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, anak-anak sekalian yang dirahmati Allah. Kajian kita adalah Maulid Nabi. Maulid Nabi. Kata pengurus tadi, kita tak melaksanakan di pas harinya. Memang hari pasnya 12 Rabiul Awal, tapi ingat kita orang tua-tua kita dahulu, peringatan Maulid Nabi 3 bulan. Bukan 1 hari, 3 bulan. Orang-orang dulu memperingati Maulid Nabi 3 bulan namanya. Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. 3 bulan dia peringatan, adalah peringatan Nabi, Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat tak kita sebelum memperingati Maulid Nabi, amak-amak kita membuat rendang, nak membuat lamang, nak membuat sipului, banyak. Untuk apa? Untuk dibawa ke masjid, bekorang di masjid berzanji. Besok dibuat lagi kuih. Untuk apa? Orang di masjid baca salawat. Besok dibuat untuk apa? Orang di masjid Maulid Nabi. Itu tradisi orang dahulu, Masya Allah. Kenapa? Menghidupkan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kini sehari aja dibuat. Semalam itu pun mana nanio ke masjid, mana nanindak galak-galak. Saya di rumahnya puluh gereja orang itu kata. Ini peringatan yang mesti hari ini kita muliakan. Ini peringatan yang mesti hari ini kita besarkan. Kita sudah dirusak akal kita, kebiasaan kita oleh orang-orang luar. Anak-anak kita yang di luar, maaf cakap, bukan saja anak-anak kita, umat muslim yang di luar sana, dia tak kenal kapan nabinya dilahirkan. Nak tahunya dah bila nabinya dilahirkan. Tak tahu dia kapan nabinya Isra Mi'raj, tak tahu dia kapan nabinya nuzul Quran. Tapi tanya genyo, Natal, tahu Natal, lai tanggal berapa? 25 Desember. Apa dia tahu? Iyo ketika tu almanak merah libur. Tahu dia. Tapi ketika Nabi dilahirkan di bulan Rabiul Awal, tak tahu dia. Valentine tahu dia. Valentine bila? Bulan berapa? Februari. Tahu orang.
Tahu Valentine punya Yahudi. Tahu dia. Tapi ketika peringatan Maulid Nabi kita sendiri, hari ini masih ada juga ustaz yang mengatakan perkara seperti ini adalah perkara yang bid'ah, yang haram dan tak boleh dilakukan. Mana haramnya? Coba lihat dulu kami memperingati Maulid Nabi, baru dituduh kami melakukan dosa. Lihat dulu kami memperingati Maulid Nabi, baru dikatakan haram. Mana maksiat mana yang kita lakukan pada malam ini? Adakah kita berjudi malam ini di masjid ini? Tidak. Adakah kita berzina malam ini di masjid ini? Tidak. Adakah kita berbohong hari ini di masjid ini? Adakah kita bergunjing di masjid ini hari ini? Tak ada. Inilah bukti bahwasanya peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah peringatan yang mesti harus kita adakan hari ini. Pertama, diadakan di masjid. Orang masuk masjid mungkin berdosa. Kecuali pergi menciluk kotak infak ke masjid, iyalah berdosa dia. Pergi ke masjid, duduk di masjid. Satu, ni Maulid Nabi kita hari ini ni. Dibaca ayat suci Al-Quran. Berdosa orang baca suci Quran? Berpahala. Dalam hadis sahih saja ada as-sami'u kal qari, orang yang mendengar sama dengan orang yang membaca. Walaupun anak tadi yang membaca, kita yang mendengar mendapat pahala sama seperti pahala sang anak tadi. Tapi kalau mendengar, kalau nya bercerita lu kiri kanan, tu ndaklah tu dah. Makanya kalau orang membaca Al-Quran didengar, dalam ayat Al-Quran kan dijelaskan, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila orang membaca Al-Quran, maka simak dan perhatikan baik-baik. Dengar, perhatikan. Tidak mencora awak di belakang no. Kata orang Kampar mencora katanya. Tahu mencora? Mau tahu. Tahu mau tahu bercerita. Tahu bercerita. Kalau tidak ya tahu lah, tu ya payah. Orang baca Quran hanya panca ketek tu mengaji lagi. Diam saja. Dengar baik-baik sama pahalanya tu. Berapa pahalanya Ustaz? Man qara'al Qur'ana ja'alahu likulli harfin 10 darajat. Nabi mengatakan, siapa yang membaca Al-Quran maka akan diberi dia pahala 1 huruf 10 kebaikan. 1 huruf 10 kebaikan. Alif lam mim. Alif lam mim. 3 kali 10 30 pahala cuman membaca alif lam mim saja. Anak kita tadi dah berapa puluh huruf yang dibacanya? Dah berapa ratus huruf yang dibacanya? Maka banyak pahala kita duduk di majlis ini. Jadi itu besar pahala baca Quran. Satu-satu ibadah yang besar pahalanya adalah Al-Quran. Maka perbanyak baca Al-Quran. Ya kalau gitu alif lam mim taris lah dia baca ustaznya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Dah dapat sehari itu pahala berapa? 10. Habis kau besok baca dulu Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Lah 30 pula pahalanya untuk besok. Tu orang apa nama tu? Orang ceke nama. Lah tahu ceke? Apa tu? Pilih berjahit sakunya, itunya orangnya tu. Apa salah lanjutkan? Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dah berapa tu? Maka solat bismillah saja berapa huruf dalam bismillah? 19. Ba si mim 3. Alif lam Allah. Berapa tu? Itu di dalam bismillah saja. Kalau 19 huruf dalam bismillah kali 10, 190 pahala cuman membaca bismillahirrahmanirrahim saja. Makanya ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Nak tagak bismillahirrahmanirrahim. Nak duduk bismillahirrahmanirrahim. Nak tidur bismillahirrahmanirrahim. Anjurkan. Berapa pahala dalam sehari kita lakukan? Banyak pahala yang kita lakukan. Berbuat kepada kebaikan baca bismillah. Jangan ketika maksiat pula baca bismillah. Kau ketika mengunjung orang bismillahirrahmanirrahim. Si anu tu memang gawat si anu tu. Tak berutak apa je tu dah. Tu ndak pahala tu dah tu dosa namanya tu. Nak berbuat maksiat pakai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nak mencilok serompa kawan baca bismillah. Itu ndak pahala. Itu dosa je dia dapat.
bacakan bismillah. Bismillah, bacakan terus bismillah. Menggendong anak, bismillah. Membawa anak bermain, bismillah. Ketika kita di kamar, bismillah. Nak duduk, bismillah. Nak berdiri, bismillah. Bismillah. Maka salah satu ibadah yang terbesar pahalanya adalah bismillah. Maka Nabi mengatakan, kullu amrin dhibalin la yabda'u fi bihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Setiap kegiatan yang kita lakukan, maka mulailah dengan bismillah. Kalau tidak, maka terputus atau sedikit berkahnya. Diperingati baca Quran, di Maulid Nabi diadakan salawat, tausiah. Mungkinkah berdosa? Tidak. Ditutup dengan doa. Mungkinkah Maulid Nabi adakah doa berdosa? Tidak. Dia nanti ada makan-makan pula. Kalau ada pula, tapi tadi lah terang api yang nampak tadi. Tapi nak nampak baru bantu. Tapi terang api yang berbunyi-bunyi ada tadi dengar piring-piring. Tapi jadilah 5 peringatan Isra' Mi'raj Maulid Nabi kita. Ada baca Quran, ada salawat, ada tausiah, ada doa, ada makan-makan. Mana di antara perkara yang 5 ini maksiat dosa? Mana? Haram mana pula haram? Semua unsur yang 5 ini mendatangkan pahala. Maka rugilah orang yang mengatakan peringatan Maulid Nabi adalah peringatan yang haram dan sesat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana Maulid Nabi? Maulid kelahiran baginda Nabi. Untuk apa kita merayakannya? Lihubbin Nabi, agar kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan dalam riwayat hadis, la yu'minu ahadukum, tak beriman salah seorang kamu sehingga dia lebih mencintaiku dibandingkan mencintai yang lain. Bayangkan, belum dikatakan beriman kalau kita tidak mencintai Nabi. Kalau awak masih mencintai anak daripada mencintai Nabi, kita belum orang beriman, kata Nabi. Kalau kita masih mencintai istri dibandingkan mencintai Nabi, kita belum beriman. Ini Nabi yang mengatakan, bukan saya. Jangan marah pula ke saya. Nabi yang mengatakan, la yu'minu ahadukum, tak beriman salah seorang kamu sehingga dia wajib mencintaiku pertama kali. Maka cinta pertama kali itu adalah kepada Nabi sallallahu alaihi. Ibu cinta ke bapa-bapa nak? Lambik je weh emang. Dek siap mengaji sebentar kau. Bapa-bapa sayang tak ke isteri? Sayang. Cinta nak? Cinta. Mana kira-kira cinta ke Nabi daripada cinta ke isteri? Cinta ke Nabi. Nabi banyak isterinya, kenapa bapak satu isteri? Lah, mulai ibu-ibu nak lama golak nampak lah. Ibu-ibu pantangnya kalau membahas masalah itu. Cinta kepada siapa? Kepada Nabi. Kita tetap cinta pertama kali itu adalah kepada Nabi. Bukan kepada anak, bukan kepada isteri, bukan kepada orang tua. Nabi. Nabi kita yang mengatakan, la yu'minu ahadukum, tak beriman seseorang kamu sehingga dia lebih mencintaiku dibandingkan yang lain. Tetap cinta pertama kepada Nabi. Maka tengok sahabat Nabi, Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, ya Allah ya Karim. Bilal, budak dipukul dan malah dia disuruh telentang. Bilal, Masya Allah, di pasir yang begitu panas. Pasir, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pasir kalau di Arab pas musim panas itu, ketika daging, kita beli daging, kita potong daging, letakkan di pasir itu, masih daging tadi itu, masih apa bahasa Arab, bahasa Indonesia tu? Kalau bahasa Jemaah siuknya apa? Garing. Garing, kering. Pokok apa namalah, pokok masih. Bayangkan ketika daging dipotong tadi diletak, ya Allah, kering daging itu. Begitulah sahabat Bilal bin Rabah, dibuka bajunya, disuruh buka bajunya oleh orang kafir Quraisy, tidur di tempat yang luar biasa. Allahu Akbar. Wajib diinjak beliau. Tetap apa kata Bilal bin Rabah? Ahad. Tak akan merubah sedikit pun iman Bilal bin Rabah. Kenapa? Karena dia sudah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tengok para sahabat yang lahir, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda Nabi sudah dipanah, diagak Nabi oleh orang-orang kafir Quraisy ketika Jabal Uhud, perang Uhud, Nabi di bawah, pemanah di atas, sudah diarahkan ke Nabi semua panah. Panah sudah diarahkan, dari sana pemanah diarahkan ke Nabi, dari sana pemanah diarahkan Nabi, dari sini, dari sana, untuk menembak Nabi dengan panah-panah yang beracun. Tengok cintanya sahabat, pas melihat panah, langsung sahabat Nabi datang kepada Nabi, memeluk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari sini memeluk, dari sana memeluk, sehingga mereka memeluk baginda Nabi. Terpancanglah tanah puluhan panah ke badan sahabat, sehingga badan sahabat yang melindungi Nabi mati ketika itu. Panah beracun. Lihat cintanya sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panah, tertanam panah di badannya, mati sahabat Nabi untuk melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bukti cinta kepada Nabi Yunus sallallahu alaihi wasallam. Masa kita hari ini memperingati maulid yang seperti ini juga masih ada orang yang mengatakan peringatan kita ini adalah peringatan bid'ah dan haram. Kapan lagi kita cinta kepada Nabi? Kita tak perlu melaksanakan acara maulid, cukup kita menghidupkan sunnah. Bohong! Cinta kepada Nabi saja tak ada, bagaimana akan menghasilkan sunnah Nabi? Bagaimana akan melahirkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lihat cinta Nabi. Maka inilah salah satu bukti yang diadakan oleh jamaah Masjid Mukhlisin. Cinta kepada Nabi adalah memperingati hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata yang memperingati hari Maulid Nabi ini bukan Nabi saja. Bukan Nabi. Banyak ulama dari dahulunya. Dari zaman siapa? Dari zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita saja sudah memperingati hari kelahirannya. Mana dalilnya ustaz? Nah, kan orang kini sadonya dalil. Seketik-seketik dalil, dalil. Tukang becak aja tu tanya dalil pula ya tu. Apa dalilnya? Sahih tak? Sahih tak? Dalil. Apa dalil? Tengok dalil di dalam hadis Nabi dalam Sahih Muslim. Nabi puasa pada hari Senin. Hadis riwayat daripada Umar ibn al-Khattab. Nabi puasa pada hari Senin. Hadis ini sahih dalam Sahih Muslim. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, lima antasuma hadzal yaum?" Kenapa engkau puasa hari ini ya Rasulullah? Kata sahabat kepada Rasulullah. Apa kata Nabi? Hadzal yaumi yaumil isnain. Hari ini adalah hari Senin. Aku bersyukur kepada Allah, aku telah dilahirkan pada hari Senin ini, maka itulah aku berpuasa. Maka ulama mengambil bahawa dalil itu adalah dalil maulid, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri memperingati kelahirannya dengan cara berpuasa. Ini kan jelas nih. Hari Isnin. Maka cinta itulah yang menimbulkan iman kita mantap. Maka kan sudah ada dalam qasidah, ya Imam ar-rusli ya sanadi anta ba'dullahi mu'tamadi fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Ya Imam ar-rusli ya sanadi, ya Imam, hai Imam kami, jadi acuan kami. Rusli ya sanadi, Rasul kami. Ya sanadi, hai sandaran kami. Betul nak Nabi sandaran kita? Ya. Nak salat kita mencontoh Nabi ke atau mencontoh orang lain? Contoh Nabi. Kalau mencontoh orang lain berkegawat berko. Apalagi kalau mencontoh orang Arab. Orang Arab salat Allahu Akbar, berbunyi handphone, ambil dia, ambil, dimatikan, masukkan balik. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bunyi lagi, ambil balik. Kalau nak mencontoh orang kita salat, matikan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
dhalin. Amin. Bunyi, tengok balik. Diangkat dia lagi semayang. Nusalli. Pernah nak lihat di Makkah seperti itu? Pernah. Maka salat sendiri bukan melihat manusia kita salat, tapi melihat Nabi. Maka sanadi, Nabi itu sandaran kita. Kenapa bapak ibu, kenapa bapak pakai jenggot? Menengok Nabi. Kenapa bapak selalu melaksanakan puasa Senin Khamis? Menengok Nabi. Maka Nabi itu jadi sandaran. Sandaran itu apa? Sebagai acuan dalam kehidupan kita. Maka orang yang menjadikan Nabi sebagai imamnya, orang yang menjadikan Nabi sebagai pedomannya, orang yang menjadikan Nabi sebagai tauladannya, maka orang itu akan selamat. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi anta babullah khairal apa? Anta ba'dullahi mu'tamadi anta babullahi khair mu'tamadi. Engkau adalah pintu Allah yang mu'tamad, yang sangat kuat. Pintu maksudnya bagaimana? Kita nak menuju Allah, maka harus menuju dulu siapa? Rasulullah. Maka dalam ayat kan sudah dijelaskan, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuntum tuhibbunallah. Hai Muhammad, sampaikan kepada mereka, jika mereka ingin cinta Allah, maka fattabi'uni, ikutilah daku. Itulah bahwasanya kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka salah satu membuktikan cinta kita kepada Nabi, kita memperingati hari Maulid Nabi ini. Bulan apa kini kau bu? Indak November loh. Rabiul. Siap Rabiul Awal apa lah? Rabiul Akhir apa lah? Siap Jumadil Awal? Siap Jumadil Akhir? Dah mulai ragu. Ada nan Syawal, sampai mana hari raya puasa alun ni dah. Rajab, siap Rajab. Syakban, siap Syakban. Ramadan, siap Ramadan. Syawal, siap Syawal. Alah ragu. Kacau. Ini bukti kita belum mencintai Nabi. Buktinya bulan-bulan Hijriah saja belum hafal kita. Tapi tanyalah siap Januari apa bu? Hafal ibu tu. Surang-surang dites hafal. Tapi kalau yang tadi, kalau surang-surang dites banyak tak tahu. Tadi aja banyak mengenai pentik kosil dia dah. Entah apa. Ini bukti. Jadi cinta kepada Nabi, ittabi. Sunnah Nabi itu kita ikuti. Al-adabu muqaddamun alal ittiba. Ada kaedah adab kepada Nabi didahului daripada ittiba, mengikut Nabi. Maka oleh karena itu adab kepada Rasul. Apa adab kita kepada Rasul? Salah satu adalah adab kita memperingati Maulid Nabi. Kita merasa diri kita ini butuh kepada Nabi, maka kita wajib bersyukur kepada Allah bahwa kita sudah Allah berikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mulia yang Allah berikan kepada kita. Bukan sembarangan orang. Nabi Muhammad itu mukhtarullah, orang pilihan Allah. Bukan sembarangan orang. Ini ada orang bicara, nak Muhammad tu biasa saja, jangan dimulia-muliakan. Tak perlu kita peringati hari maulidnya. Ada orang yang bilang seperti itu. Muhammad yang mana yang biasa-biasa? Muhammad yang mana? Muhammad yang bagalai ladu di pasar, mungkin dia biasa saja. Tapi ini Muhammadur Rasulullah, Muhammad kekasih Allah. Nama beliau selalu kita ucapkan. Masa kelahiran beliau tak kita undang? Nama beliau dalam azan, nama beliau dalam solat, nama beliau dalam solat jenazah, nama beliau dalam tasyahud, dalam syahadat, dalam khutbah Jumat, nama beliau. Khutbah Jumat ni lupa khatib membaca salawat. Upamanya khatib membaca Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'du. Fa ya ayuhan nas ittaqullah. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du. Maka si khatib tadi setelah dia turun diulang lagi solat zuhur semua masjid itu. Kenapa Ustaz? Lupa membaca solawat. Saking hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun kita ledo dalam solawat. Ada nama kita dalam khutbah. Dalam mazhab Syafi'i rukun khutbah yang pertama tu 4. Puji, solawat, wasiat, ayat. 4 ni harus dibaca oleh khatib ketika khutbah pertama. Salah satu dari yang 4 tak terbaca, batalat khutbah, batal khutbah. Kalau khutbah batal, setelah solat Jumat, imam wajib mengumumkan kita solat zuhur kembali. Kenapa? Tinggal solawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu mulianya Nabi. Nama awak lah dalam khutbah. Bu, ada nama awak nak? Nama apa-apa ada dalam khutbah? Mana nama Muhammad lah Ustaz? Bukan Muhammad kita. Ada orang cerita no, berdebat lainnya, nama dan ada Ustaz di dalam khutbah. Mana pula ada? Kami kakak beradik, nama kami kedua-duanya ada dalam khutbah Ustaz. Serius? Iyo, mana? Cuba baca. Nyo bacalah rukun khutbah. Namanya Amran J. Hamdan J. Alhamdulillahilladzi hamdan kama amar. Nama siapa? Nama ambo Hamdan Ustaz, nama abang ambo Amar. Oh, patutlah ya ada dalam khutbah. Jadi ada cerita tu. Ceritanya nancik baru bertobat, nanciknya sakit. Kedua-duanya kan nancik baru tobat, nancik ko lama masuk Islam, lamanya taat. Si Amar go lamanya taat. Amar lama taat, solat terus ke masjid si Amar go. Tiok ke masjid, si Hamdan ko nak niyo baru dah. Hamdan ni diajak dia, tobatlah lagi Hamdan. Tak mahu saya. Hamdan ni nak lau dia. Azan tak pandai, solat tak pandai, tapi dia Muslim. Diajak terus oleh si Amar. Si Amar lah Hamdan, ke masjid lah kita Hamdan ni. Bila-bila salah ke masjid. Nak dia ke masjid, payahlah nya ke masjid. Lah rajinnya ke masjid. Si Hamdan, si Amar konyo belum juga terlalu taat, sedang-sedang sajalah. Orang sama-sama orang ahli maksiat dahulunya. Pergi solat ke masjid. Pasti pun di masjid, janjiannya tadi sebelumnya, awak bakal solat Jumat ke masjid ya. You duduk mana awak di bawah khatib tu. Duduk di bawah khatib. Ni khatib di mimbar, dia duduk di sini berdua. Jadi insya-Allah datanglah si Amar dulu. Hamdan ni tak nampak-nampak. Nyagak colio je seketek. Tak datang-datang si Hamdan kau dah. Ditengok je dia si Amar ke belakang. Tak je dia tengok. Tak je datang lah baru. Apalah si Hamdan kau. Tak datang-datang dah. Tengok tak ada. Tengok tak ada. Dialah. Nyo baru sekali kau kedua-duanya kau baru Jumat kau. Salat biasa sering. Jumat belum pernah. Baru sekali ni pergi Jumat. Jumat duduk pula di depan khatib. Depan khatibnya duduk berdua. Si Hamdan ni tengok tak datang. Amar lah datang dah duduk. Tengok si Hamdan. Tak ada, you kacau pada aku patang janji jawab baru nak datang ada. Memang tak datanglah si Hamdan. Naiklah khatib menyampaikan khutbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kata khatib. Duduk khatib. Azan yang kedua. Setelah azan langsung khatib naik. Apa kata khatib? Alhamdulillahilladzi hamdan kama amar. Apa kecil si Amar? Hamdan permisinya ustaznya sakit parut katanya. Pada khatib tadinya memuji Allah, cuman depa jaga sekali kau pay khatib sang ku ambil absen khatib kodenya. Alhamdulillahilladzi hamdan kama amar. Agaknya ustaz, Hamdan permisinya sakit parut ulun tibonya ledah je lah. Ada Amar hadir je lah. Tanya orang Hangkuang nama tu. Hangkuang bin Binguang. Jadi baginda Nabi kita bayangkan posisinya salawat dan salam kepada Rasulullah. Posisi salawat dan salam kepada Nabi, tengok dalam khutbah
batal khutbah, lupa mengucapkan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu memang penting kita cinta kepada Nabi. Baru kita orang yang beriman, baru kita mengakui diri kita beriman kalau betul-betul kita cinta kepada Nabi. Bagaimana cara kita cinta kepada Nabi? Salah satunya adalah melaksanakan peringatan Maulid Nabi yang seperti ini. Alhamdulillah, kita peringati hari ini. Mudah-mudahan kita cinta kepada Nabi dan Nabi pun cinta kepada kita. Nabi cinta kepada kita, membuat cemburu para sahabat. Sahabat-sahabat Nabi lain cemburu. Nabi mengatakan, saya rindu kepada kekasihku, kata Nabi. Aku rindu kepada kekasihku, kata Rasulullah. Sahabat itu di depan sahabat Nabi bercakap. Nabi bercakap depan sahabat, saya rindu kepada kekasihku, kata Nabi. Sahabat cemburu, ya Rasulullah, siapa kekasih engkau itu? Apakah bukan kami ini kekasih engkau, ya Rasulullah? Kata sahabat Nabi kepada Nabi, tidak, kata Nabi, bukan kalian, tapi kata Nabi, kekasihku adalah man amina bi walam yarani, orang yang beriman denganku dan dia tidak melihatku. Siapa dia? Kitalah hari ini. Berimankah kita dengan Nabi? Ya. Beriman? Iya. Pernahkah kita berjumpa dengan Nabi? Belum. Tetapi iman tertancap di dalam hati kita, tak bisa digoyahkan. Walaupun di akhir hayat kita, takkan bisa kita digoyahkan oleh orang kalau iman mantap bahwa Nabi Muhammad adalah Nabi kita. Maka mudah-mudahan kita tetap menjadi kekasih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu, ingat nak ketika Nabi nak meninggal dunia, apa yang dibaca oleh Nabi? Ketika Nabi meninggal dunia, Nabi ketika itu sudah sakit. Nabi sakit, Nabi tak bisa mengimami salat. Datang Nabi ke masjid, tidak mau baginda Nabi jadi imam. Nabi dipapah datang ke masjid. Abu Bakar mengatakan, selagi hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak mau aku menjadi imam dalam salat. Abu Bakar, masih hidup baginda Nabi, saya takkan mau jadi imam salat. Akhirnya tak mau Abu Bakar. Baginda Nabi di khutbah terakhir baginda Nabi, Nabi ceramah sedikit. Sudah nampak dari gambaran baginda Nabi bahwa Nabi akan meninggalkan para sahabat. Abu Bakar sudah berlinang air mata. Sayyidina Umar, begitu sahabat Nabi yang lain, sudah tergenang air mata bahwa ini adalah perjumpaan yang terakhir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung ketika itu Nabi pulang. Nabi berpesan kepada sang anak Fatimah. Apa kata Nabi kepada Fatimah? Ya Fatimah, kalau ada orang yang mencari aku, kalau ada orang yang mencari saya, kata Rasulullah, sampaikan saya dalam keadaan istirahat dan sakit. Baik, datanglah malaikat maut menyamar seperti manusia. Datang. Assalamualaikum, kata malaikat maut. Waalaikumsalam. Dijambutlah oleh Fatimah. Mana ayah engkau? Kata malaikat maut. Fatimah tak tahu yang datang itu adalah malaikat maut. Tapi Fatimah sudah takut. Dengan bahasanya yang keras. Malaikat maut, kok kasar orang, tak pandai senyum. Pokoknya siapa yang bermasalah aja malaikat maut, belum pernah menang, pasti mati. Walaupun polisi, walaupun presiden, walaupun menteri, kalau berurusan dengan malaikat maut, pasti mati. Makanya jangan sampai berkendak-kendak puluh gitu je malaikat maut dulu. Jangan sampai dunia malaikat maut tu jangan. Siapapun yang berurusan dengan malaikat maut sampai sekarang belum ada yang menang, pasti mati, pasti. Ini malaikat maut. Maka jarang orang memberi nama anak malaikat maut. Coba Jibril ada nama orang. Siapa? Cobalah. Jibril ada, Mikail ada, tapi malaikat maut, Malik Ridwan ada, malaikat maut tak ada. Kenapa? Takut orang berurusan je nyo. Gaya ayah maknya mati duluan mereka kalau itu buat nama anak. Tapi boleh je lah dicuba tancak itu. Mana tahu kan? Siapa nama? Israel. Senama. Jangan mati yang lu lama selalunya kan? Ancak je tu buatlah nama anak Israel. Tapi kalau mati esok jangan tanggung jawab kamu. Bayangkan kemuliaannya Nabi. Mana ayah engkau? Kata Fatimah, ayah saya sakit. Ayah saya dalam keadaan sakit, dia tak bisa untuk dijenguk oleh satu orang pun. Kata Fatimah, apa kata malaikat maut? Sampaikan kepada ayahmu tu, yang datang itu adalah saya. Dingin Fatimah langsung.
Saya mengucapkan kalimat saya ni lain. Terdengar oleh Rasulullah di balik kamar beliau. Langsung Fatimah datang, "Ya ayahku, ada orang datang." Udah, dia bilang saya. Langsung Nabi keluar. Langsung Jibril mengucapkan salam dia kepada Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Jibril mengucapkan salam dia ke baginda Rasul. Nah, Jibril. Maka itulah di dalam ayat. Kan dalam ayat ada Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ada kalimat innallah, ada Allah, ada malaikat. Sesungguhnya Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi Muhammad. Mana salawat? Itulah salah satu buktinya. Jibril mengucapkan salam dia kepada Rasulullah. Kita salawat mengucapkan salam kita ke Nabi. Kapan? Ketika solat. Bila kita baca? Ketika rukuk. Ini yo salah kau. Entah kok beda pula aliran Masjid Mukhlisin kau jamu nak tahu mana. Kapan salam kepada Nabi kita baca? Ketika iftitah. Ketika tahiyat. Tahiyat mana? Tahiyat awal, tahiyat akhir enggak? Akhir saja, awal enggak? Kedua-duanya. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ini salam kita. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ini bukti salam berarti kepada orang yang hidup. Berarti Nabi ini belum mati. Jasadnya ya di Madinah, tapi ruhnya hidup. Bukti ruhnya hidup, kita dianjurkan Allah mengucapkan salam kepada orang mati, kepada orang hidup. Hidup ruhnya. Ruhnya baginda Nabi. Hidup baginda Nabi. Bukti hidup. Nama beliau selalu diucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selalu nama beliau. Salam, assalam, selamat di atas engkau hai Nabi. Berarti ruhnya Nabi masih ada. Jasadnya yang berada di Madinah. Inilah. Ketika malaikat maut mengucapkan salam, Assalamualaikum ya Rasulullah, alaikassalam ya Jibril, ya malaikat. Langsung Nabi mengucapkan salam, waalaikumsalam, hai malaikat maut. Ada apa dengan engkau? Kenapa? Kata Nabi. Apa kata malaikat maut? Saya diizinkan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah untuk mendatangi engkau. Istazinlah. Untuk minta izin kepada engkau, untuk nak mencabut nyawa engkau. Nabi satu-satunya orang yang mengetahui ajalnya. Nabi diam. Mabaluka ya Rasulullah. Kenapa ya Rasulullah? Apa yang diingat oleh Nabi? Ummati. Kita yang diingat oleh Nabi. Ya Allah, cinta Nabi kepada kita Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ummati. Di mana umatku? Ummati, di mana umatku? Ummati, di mana umatku? Kata baginda Nabi. Bukan anak isteri yang diingat oleh baginda Nabi. Bukan harta yang banyak. Tapi umatnya. Ketika itu dalam cerita kita dapatkan malaikat maut pun bingung. Mana umatnya? Di mana? Mengadulah malaikat mengabdi kepada Allah. Muhammad dia bertanya umatnya di mana? Itulah fabashshirhum bil jannah. Maka umat Nabi Muhammad itu digembirakan dengan surga. Apa kata Jibril? Ummatuka fil jannah ya Muhammad. Umat engkau di surga ya Muhammad. Ya Allah. Memang di surga, kita ni masuk surga nanti. Masuk surga kita semua sesuai dengan kadar amal kita. Orang yang banyak dosa, Ustaz, macam mana? Masuk neraka. Setelah dihabiskan dosa di neraka, masuk dia ke dalam surga. Siapa yang selama-lamanya di neraka? Siapa selamanya? Orang kafir. Khalidina fiha abada. Mereka di dalam neraka selama-lamanya kekal. Maka inilah untungnya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka cinta kepada Nabi menumbuhkan iman, menumbuhkan adab, menumbuhkan akhlak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan sampai kita meninggalkan sunnah Nabi.
Jangan menanggalkan sunnah Nabi. Sunnah Nabi itu banyak sekali sunnah baginda Nabi. Belum dari solatnya, belum dari puasanya, belum dari fisik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan sunnah Nabi salah satu yang ringan saja ketika kita di rumah. Kita di rumah makan pakai tangan kanan, dah menghidupkan sunnah Nabi kita. Minum pakai tangan kanan, baca bismillahirrahmanirrahim, dah sunnah. Dah diberi kita pahala. Apalagi kalau kita melihat riwayat hadis ketika Nabi SAW minum dan Sayyidah Aisyah minum, di mana letak bekas bibir, di sana pula lah Nabi dengan Sayyidah Aisyah memakai gelas yang satu. Di mana letak bibir Nabi, di sana diletakkan oleh Sayyidah Aisyah. Di mana letak bibir Sayyidah Aisyah, di sana pula diletak oleh baginda Nabi bibirnya minum. Kalau kita minum seperti itu sunnah, kan senang sunnah, mencari pahala senang. Amalkan itu di rumah kita agar bisa harmonis rumah tangga kita. Jangan bercakap taruh jo. Ikut setiap hari pecah galih cik, besoknya piriang, besoknya periuk pula tabang lah kata loteng. Ada perang dunia taruh ya di rumah tu mah. Wajar kadang kenapa di rumah tu tak pernah dihidupkan sunnah Nabi. Hidupkan di rumah tu sunnah Nabi. Salah satu untuk menjaga keharmonisan, minumlah seperti baginda Nabi minum dengan Sayyidah Aisyah, memakai gelas yang satu. Kalau kita gini enggak. Mana yang minum? Ikonnya nyuputai kali awak ni. Abang perokok, abang baun, abang alah. Enggak kau sayang keadaan lain? Enggak. Itulah baru muncul. Ada uang abang sayang, tak ada uang abang ditendang. Dari situ mulai. Maka jangan kita mau bapak-bapak kalau dibelikan gelas dua oleh ibu-ibu. Jangan bilang dia sayang ke kita, tanda benci dia ke kita tu. Ada gelas papa, ni gelas papa, ni gelas mama. Siap gelas tu dibeli, apa kata orang rumah? Bang, jangan mau minum kau nak bang? Kau galih abang, jangan minum kau nak bang? Kau galih abang tukar-tukar taruh aja bang. Abang bervirus ni. Ya Allah. Tiru akhlak baginda Nabi. Nampak minum, diminum. Bekas bibir Nabi masih basah, diambil oleh baginda Nabi, diminum pula lah dari bekas bibir itu. Mesra baginda Nabi. Dari situ kita mulai kalau nak harmonis rumah tangga. Masya Allah. Nabi memang luar biasa. Kalau kita baca hadis tentang mesranya Nabi dengan Sayyidah Aisyah di rumah, Allahu Akbar. Luar biasa. Luar biasa. Tak macam awak ada pak baginda Nabi. Fi khidmati ahlihi bisirrati sariyah. Di dalam apa dijelaskan? Wa kana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadhu' yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu syatahu fi khidmatihi ahlihi. Nabi itu mengkhidmah. Jadi mengkhidmah itu membantu keluarganya di rumah. Kadang Nabi menyuci kain, kadang Nabi menyapu, kadang Nabi begitulah baginda Nabi. Kadang Nabi memasak. Kita pak pernah kita menyapu? Lainnya bila orang rumah lah sakit baru menyapu. Pernah kita masak? Pernah. Bila orang rumah lah sakit pula baru kita masak. Pernahkah kita menyuci? Kalau lah orang rumah sakit. Tapi kalau orang rumah sihat, tak ada lah goyang-goyang lutut. Tak lambat step masak, kau yo pamalih pernah memasak mangane. Coba kita yang megang, hidupkan pula itu, gilang pula lado, masak kita. Baginda Nabi seperti itu akhlaknya. Maka Sayyidah Aisyah mengatakan, akhlaquhul Quran. Akhlak Nabi itu memang Al-Quran, akhlak beliau. Luar biasa mulianya. Begitu dia. Ambo di rumah lah, imau sekarang menyapu. Cuman ditagang pula, ada orang rumah. Tak boleh. Karena orang kita ni lain pak. Kalau dikatakan pula laki-laki ni nanti menyapu di rumah, nampak dek warga, itulah lain tanggapan warga. Tu bapak tu STI tu. Tahu pak STI? Suami takut isteri. Itulah makanya. Jadi payah pula kita nak memegang-megang tangkai sapu di rumah tu, payah kita nak megang tangkai sapu. Lain kadang nampak ciri cacat, tentu awak nampak ciri cacat nak disapu, baru ambo megang sapu, datang orang rumah, jen ni nampak ada orang meko katanya. Rupanya itu pula orang kita ni. Nampak kita menyapu, tu si anu tu takut ke bini tu katanya. Padahal Nabi tidak menemani sang isteri. Menemani sang isteri, masak dikawani. Aku indak di pelapis sebalangau di lapu tu seorang. Bekolah bawang bawang kawan mendekek kawan ni busuk nak ada mandi ke kan. Wajarlah bawang ikan asin
dan dipegangnya tiap hari, wajarlah kadang di situlah. Maka oleh karena itu sifat mahabbah, Nabi sangat memuliakan kaum perempuan. Nabi memuliakan perempuan, Nabi sangat berakhlak dengan perempuan, maka kita berakhlak pula lah kita dengan perempuan. Nabi sangat marah, maka tak masuk di akal kita akhlak seorang muslim yang menampar, yang menangani saudarinya perempuan, tak masuk. Ini diinjak, dianiaya, tak masuk. Perempuan tu orang yang lemah, kuatnya karena kita. Maka oleh karena itu bantulah, khidmahkanlah diri kita kepada zaujah kita, kepada isteri kita, kepada karib kerabat kita, perempuan, kakak, adik kita, bantulah dia. Itulah daripada akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh karena itu kesimpulan kajian kita Maulid Nabi ini adalah menumbuhkan cinta kita kepada Nabi, menumbuhkan sifat mahabbah kita kepada Nabi, menumbuhkan iman kita kepada Nabi, sehingga kita bisa menghidupkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu saja kajian kita. Dari tadi saya mencari jam ke sana tak nampak, rupanya di sini gadang jamnya. Dah jam 9:21. Itulah biasanya orang taruh di situ letak jam. Boleh menyindir penceramah, kadang penceramah kau lamo, hanya data seorang dah takut aku ni hanya taruh ya ceramah lama kau macam cari tadi nak nampak, rupa kau baru lah penutup lo baru nampak kalau dari tadi nampak kan encak tu capek lo berhenti dia kan. Baiklah, itu saja kajian kita. Saya mohon maaf atas segala kesalahan, kekurangan dan kekhilafan. Terima kasih atas segala perhatian. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.